Swastiastu, Bapak Ibu sareng alit-alit ring kelas tiga. Ngeninin indik kompetensi dasar atau materi pokok yang akan kita bahas di kelas tiga semester satu sudah tiang sampaikan di YouTube, sampun tiang share dalam ring YouTube. Nah, sané mangkin lanturang titiang ring materi kapertama, wénten satua Bali lumrah. Nah, niki materi pokok sané kapertama, wénten satua Bali lumrah. Lantur indik kompetensi dasar yang akan dicapai, alit-alit mangda prasida memahami unsur intrinsik teks satua Bali dalam bahasa Bali lisan dan tulis. Dadosné mangdané alit-alit sareng sami prasida uning, ya, agar tahu apa unsur intrinsik yang ada di teks satua Bali. Ning sadurung nika, sadurung melajah unsur intrinsik, ngiring melajah dumun mirengang satua, taler mangda prasida ngwacén satua Bali antuk tata titi ring dija nganggén koma, titik, nika mangda patut tanjak-tanjak ritatkala ngwacén satua Bali. Nggih. Nglantur ring keterampilan, alit-alit mangda prasida menceritakan kembali isi satua Bali menggunakan bahasa Bali yang jelas, logis, dan sistematis. Nggih, nika yang ring keterampilan, mangdané alit-alit prasida ngwacén ngemawali, menceritakan kembali isi satua punika anggén bahasa yang jelas dan logis. Nggih. Inggih, alit-alit sareng sami. Sadurung nglantur ring satua Bali lumrah, satua Bali punika kaepah dados tiga. Nah, mangda alit-alit tatas uning taler satua Bali punika kaepah dados tiga atau dibagi menjadi tiga. Yang pertama wénten satua Bali Tantri. Satua Bali Tantri puniki, nggih, satua Bali Tantri ini adalah inggih punika satua sané tokoh utamanya menceritakan tentang binatang. Nah, wénten satua I Lutung tekén I Kekua, wénten satua I Cicing Rakrek, wénten satua I Kambing tekén I Lutung. Nah, miwah sané tiosan. Akéh malih satua-satua tantri sané menceritakan tentang binatang yang sebagai tokoh utamanya. Nggih. Nika, yéning indik satua Bali Tantri nika dados rereh ring Google, wacén-wacén untuk menambah pengetahuan, wawasan nika dados nggih, rereh-rereh malih satua Bali Tantri punika. Nah, yang akan menjadi pokok bahasan kita ring kelas tiga puniki wénten satua Bali lumrah. Nggih. Jadi, satua Bali lumrah puniki ketah kabaos, ya, lumrah atau sering disebut cerita rakyat. Nggih. Niki wénten contoh-contoh cerita rakyatnya, wénten Bawang Kesuna, Mén Sugih tekén Mén Tiwas, I Belog, miwah sané lianan. Akéh satua-satua yang menceritakan tentang nika. Nggih. Ko akéh pendidikan karakter di sana juga. Nggih, bisa nika dicari-cari kalau ingin menambah jenis-jenis cerita yang ingin dibaca, wénten di Google, akéh wénten satua-satua Bali nika. Nah, sané kaping tiga wénten satua itihasa. Nggih, niki ngranjing ring puisi Bali Purwa, satua itihasa. Itihasa niki biasané cerita-cerita peperangan, ya, wénten Mahabharata, Ramayana. Nggih, nika bisa dicari nanti. Bisa kalau niki materi itihasa niki tiang sampaikan nanti di kelas enam. Nggih. Jadi niki kesepakatan kita di Kabupaten Badung di kelas tiga, wénten satua Bali lumrah yang akan kita bahas hari ini. Kebetulan titiang taler sampun nyayagayang atau menyiapkan satua I Belog. Nggih. Nggih, alit-alit sareng sami, Bapak jagi nyeritayang indik satua I Belog. Becikang mirengang, ya. Dengarkan baik-baik. Nanti pertanyaan niki nganutin satua Bali I Belog niki. Oke. Nah, pirengang mangkin. I Belog. Ada anak cerik mayus nongos di Désa Dén Bukit. Ia tusing demen masekolah. Yadin timpal-timpalné makejang suba masekolah. Timpal-timpalné ngaukin ia I Belog. Kaukina kéto, krana ia sai-sai kasép nampi munyi. Nujuang dina Redité, enu semeng I Belog nyrucut ka peken tundéna baan méméné meli bébék. Mara baanga pipis 25.000 rupiah, ngéncolang ia majalan. Neked di peken, ia nepukin dagang bébék. Bébéké ajiné aji 10.000 rupiah aukud. I Belog nyemak bébék duang ukud, makejang pipisné enjuhanga. Lantas, ia énggalanga mulih. Suba neked di sisin tukadé, bébéké mamunyi, "Gék, gék, gék, gék." Kadéna bébéké bedak tur layah. Kenehné bébéké baanga yéh di tukadé. Saget bébéké leb. Bébéké macebur laut nglangi. Ditu I Belog bengong nepukin bébéké kambang. Ia ngrimik sambilanga mapineh kéné, "Péh, lacur bébék puyung bakat beli." Lantas ia ngéncolang mulih. Teked jumah, I Belog maorahang tekén méméné. Ngorahang awakné kena uluk-uluk maan bébék puyung. Suba genep satuané, méméné masaut kéné, "Ih, saja cening Belog. Bébéké anak mula bisa nglangi, pantes kambang di duur yéhé, tusing ja puyung. Aduh, Déwa Ratu, kéné suba dadiné yéning cening tusing nyak masekolah." Ditu lantas I Belog nyelsel déwék. Inggih, alit-alit sareng sami, punika diwawu satua I Belog. Yéning alit-alit nénten kayun malajah, cutetné sakadi puniki. Yén alit-alit ten kayun malajah, ten nyak mirengang munyi anak tua, bengkung, ka pun alit-alit kal belog, dadi belog. Napi orina ten kal bisa nyawab, kénten. Nika yén dados anak belog nggih. Dadosné mangkin alit-alit, sakantun enu alit, yén nu cenik, kantun cerik, nggih, masih kecil, selagan raga malajah, jani pang sing cara I Belog, bébék mula bisa nglangi, lebang di tukad kadén bébék puyung. Kan kaliwat belog nika nggih. Inggih, alit-alit sareng sami diwawu wénten makudang-kudang kruna, ya, kruna atau kata. Jadi tegas-tegas katanya ada di sini. Tadi Bapak ada bilang, membaca anak cerik mayus. Yang pertama, anak cerik mayus. Mayus punika artiné, wénten sané uning? Mayus punika artiné males. Nggih, dalam bahasa Indonesia malas. Mayus, males. Ka, nggih. Sané kaping kalih wénten belog. Belog niki belog. Pi belog nika? Nggih, bodoh karena tidak suka belajar. Ya, sebenarnya semua orang itu pintar. Tidak ada manusia bodoh kecuali yang tidak mau belajar. Nika nggih. Jadi alit-alit sareng sami, cerik-cerik ajak makejang, pastika dueg yéning sampun nyak malajah. Nggih. Nika. Ini kaping tiga wénten Bapak ngomong, masatua wau ngaukin ngéten. Ngaukin nika napi? Wénten sané uning napi bahasa Indonesia anak ngaukin? Ngaukin. Nggih, memanggil. Nggih, ngaukin nika memanggil. Lantur, toéng, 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 toéng. Ya, wénten nyrucut. Napi nika nyrucut? Nah, yén nak nyrucut to majalan, dén ada ngomong apa, ba majalan, cut, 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 langsung becat majalan ya. Nggih, artiné tan misi pamit, tan jeg nyrucut, setengah malaib majalan tapi cepat, nyrucut nika adané nggih. Nah, lantur wénten enjuhanga. Napi nika enjuhanga? Wénten sané uning? Enjuhang, ngenjuhang, memberi, diserahkan enjuhanga nika nggih, diserahkan. Nah, nglantur Ngrimik ya I Belog. Nah, ngrimik ulian bébék, kadéna bébék puyung ba ngrimik ya ngomong termen anu, ya nak ngrimik tu bergumam, bahasa Indonesiané bergumam, ngomong padidian né, "Tuh, déwék ja baang bébék puyung ja dagang," kéto idep ngomong didian nika nak madan nak ngrimik. Cepakat uluh-uluh ja dagang ja kéné ba nasib dadi nak belog, kéto madan nak ngrimik nggih. Nah, nglantur puyung, uning puyung. Nah, puyung nika kosong, tanpa isi, nika né madan puyung. Nggih. Nglantur wénten ngaukin, nggih, pindo Bapak ngarian ngaukin nggih. Ri tak ngaukin kan sampun wau. Ngaukin nika memanggil. Pura dua kali, salah ketik mungkin satu tadi nggih. Nah, nglantur uluk-uluka. Tahu uluk-uluk ah? Nggih, dibohongi ya. Nah, niki pepes alit-alit pireng niki selai tali. Napi selai tali nika? Selai tali nika dalam bahasa Indonesianya 25.000 nggih. Selai tali, bahasa Baliné selai tali, bahasa Indonesiané 25.000. Nah, wénten taler dasa tali. Dasa tali kan sering, pun ketah, ampun udah biasa alit-alit mendengar kata dasa tali nika 10.000 nggih, di 10.000 aukud ajin bébéké nggih. Kéto koné di satuan I Belog. Nah, nglantur wénten sané kaping untat niki kasép. Kasép. Ya, yén nak Jawa orang kasép itu kan ganteng. Yén bahasa Bali kasép nika terlambat. Nggih, kasép terlambat. Sinampura titiang kasép rauh niki lambat datang ya. Nika arti kasép. Nggih. Nah, nglantur alit-alit sareng sami risampuné wau sampun mirengang satua Bali I Belog punika, taler sampun uning teges-teges kruna diwawu, arti-arti kata basa Bali ke basa Indonesia. Nah, sané mangkin alit-alit sautin patakon betén ené. Jadi anak-anak jawab pertanyaan di bawah ini. Nggih. Jadi anak-anak jawab di pertanyaan di bawah ini. Nanti alit-alit tulis di buku tulisnya. Nggih, tulis di buku tulisnya. Nika nanti dipoto hasil belajarnya dan saat mengerjakan tugas juga dipoto. Nggih, nanti dipoto terus kirim secara personal atau chat pribadi ke HP-nya Bapak. Nggih, ke nomornya Bapak sampun wénten di grup kelas 3-nya. Nika, nanti silakan dijawab, langsung kirim nanti nggih. Saat belajar juga dipoto biar ada dokumentasinya nanti untuk sebagai laporan ke dinas. Nggih. Nah, nglantur sané kapertama, apa judul satua baduur? Nah, élingang malih napi wau judulné nika. Jadi carané nyawab nomor 1, judul satua ané baduur, langsung jangan jawab né di durin né. Nggih. Judul satua ané baduur, kéné judulné, kénten. Nggih. Ané kaping kalih, ngudiang ia adanina I Belog? Carané nyawab, ia adanina I Belog sawiréh. Sawiréh itu karena. Nggih. Itu cara nyawab nomor 2. Ia adanina I Belog sawiréh. Kéné, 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 ulian ia kéné, gitu, nggih. Wau sampun ring satua nika. Nomor 3. Kija I Belog tundéna meli bébék tekén méméné? Kija ia orahina meli bébék? I Belog tundéna meli bébék tekén méméné titik, titik, titik. Kija ia? Nah, nika langsung jawab nggih. Nomor 4, kudang ukud I Belog meli bébék di peken? Carané nyawab, I Belog meli bébék di peken kuda diwawu. Sampun Bapak baca wau ring satua nggih, sampun. Kuda ia meli bébék di peken, kudang ukud, berapa ekor nggih. Nomor 5. Nah, niki soal kaping untat. Kéngkén carané apang tusing dadi anak belog? Nah, kéngkén carané raga pang sing dadi anak belog, pang sing patuh cara satua I Belog busan? Nggih, kéngkén carané? Nah, nika carané nyawab, carané apang tusing dadi anak belog, iraga patut titik, titik, titik. Iraga patut kéngkén? Nah, nika jawab langsung rika nggih. Nggih, alit-alit sareng sami melajah selegan pang sing cara I Belog. Nggih. Nika manten indik rahinané mangkin, wuku sané jagi rauh. Jadi, satu minggu yang akan datang, kita akan belajar tentang unsur intrinsik yang ada dalam satua Bali. Unsur intrinsik napi? Napi nika unsur intrinsik? Seperti ada tema, tokoh yang seperti nika, nggih. Nika yang akan kita bahas minggu depan. Nggih. Selagang melajah, jaga kondisi, mangda nénten sungkan, nggih. Élingang jaga kersikan alit-alité. Élingang, taler niki kanggéang dumun melajah lewat online dalam jaringan karena situasi seperti ini. Sinampura ping banget. Bapak sebenarnya dot masih ngajin secara langsung, sakémaon keadaan di Indonesia seperti niki, kita tidak bisa menentang dari pemerintah pusat. Nggih. Jadi, selamat belajar, selamat mengerjakan, semoga sukses. Inggih, sineb Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.